Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillahi ta'ala, wassalatan wassalaman ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Usikum wa nafsiya bitaqwallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Puji wassalatu syukur kita bacakan kehadiran Allah yang Maha Kuasa. Nelah bagi kita waktu, kesempatan, kesehatan untuk bisa membuat kita datang ke Surau Godang. Tujuan kita adalah membahas masalah agama. Mudah-mudahan apa yang kita bahas menjadi ilmu dek kita untuk memperbaiki ibadah ataupun untuk memotivasi kita beribadah kepada Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Salawat beriringan dengan salam tidak pernah bosan kita berkirim kepada Nabi kita yang mulia, yang mana beliau yang dilahirkan di kota Makkah, berkubur di kota Madinah. Bapak beliau bernama Abdullah, ibu beliau bernama Aminah, yang telah bersusah payah bantian tulang peras keringat menyampaikan agama yang mulia kepada masyarakat dan sekitarnya, sehingga lah kita rasakan dampak positif yang dibawa dari beliau, dek leado guru-guru kita menyampaikan agama kepada kita, sehingga dengan agama yang disampaikan dari guru-guru kita tu lah kita lakukan dan lah kita perbaiki ibadah kita. Selanjutnya kaji kita mengenai masalah fikih tentang pembagian dan waktu sholat yang 5. Kini syarat wajib sholat. Pembahasan kita kini syarat lata tonggo nyo jatuh kewajiban sholat. Innama tajibus sholatu ala kulli muslimin. Sesungguhnya kewajiban sholat itu adalah atas setiap muslim. Artinya lain beragama Islamnya wajib sholat. Balighin lah balighnya, aqilin berakalnya, tohirin sucinya. Atuna wajib sholat. Muslim, baligh, berakal, suci. Wala qada'a ala kafirin iza aslama. Dan tidak diqada atas orang kafir iza aslama, apabila dia masuk Islam. Jadi orang kafir tak diqada sembahyang dia nyodoh apabila nyo masuk Islam. Contoh, nyo masuk Islam umur 50 tahun. Jadi kebanyak tinggal sembahyangnya tu. Sejak umur 15 sampai umur 50 tak diqada dia nyo tu.
illa murtad, kecuali murtad nyola Islam dulu sudah tu la balik berakalnya la sumayangnya la rutinnya sumayang ke masjid takwa atau ke Suwogodan umur 25 murtadnya lalu umur 35 masuk ke Islam balik berarti berapa renggang nyodak sumayang tu 10 tahun wajib diqada nek nyoba. Wajib diqada nek wong murtad nek wong kafir ndak. Abeda wong kafir jeung wong murtad. Kalau wong kafir memang kafirnya dari awal. Kalau murtadnya lah Islam dulu. Masuknya ke kafir balik ke Islam balik. Wajib diqada nek selamanya murtad tu. Wala ala sabiyi juga tidak diqada atas anak-anak. Jadi anak ketek tak mengqada solatnya doh. Wa yu'maru biha li sab'in, dianjurkan kepada anak tadi untuk solat setelah berusia 7 tahun. Disuruhnya untuk sembahyang kalau umurnya lah 7 tahun. Wa yudrabu alaiha li asharin, dan dipukul anak-anak tersebut untuk melakukan solat kalau usianya lah 10 tahun. Kok kewajiban kita kok sebagai orang tua, kalau anak lah umur 7 tahun disuruhnya untuk solat. Kalau anak lah umur 10 tahun dilocuinya kalau dah umur sembahyang. Karena hadis ada yang menceritakan pada itu. Ada hadis Nabi yang memerintahkan kita seperti itu. Kalau lah 7 tahun suruhnya sembahyang lah. Berarti kelas 1 ini dah mau mana? Kelas 1 disuruhnya sembahyang lah. Lah kelas 3 mereka ya dah dilocuinya kalau dah mau sembahyang. Waladhi haidin, juga tidak diqada di orang yang haid. Jadi sembahyang tak diqada di perempuan yang sedang haid. Kau ada haidnya 10 hari, kau ada haidnya 5 hari atau 6 hari, selama 6 hari itu tak diqada di orang itu. Au majnun, juga tidak diqada solat atas orang yang gila. Jadi kok gilonya kat seminggu, selama seminggu tu diqada di orang itu. Au irma, atau ayan, penyakit ayan. Apa Sarawak sih kok? Desawan, tak makan dalam jodoh tu. Penyakit desawan tiba dia pagi lalap sore je cegah alanya. Berarti kalau terlupa sembahyang 2 jodoh tu. Zuhur dan asar, berarti nak dekat zuhur dan asar tu tu. Walau bi khalafi sakar, berbeda dengan yang mabuk. Kalau mabuk ya wajib mengqada tu. Dek gilo indak, dek sawan indak, dek uang haid indak, tapi kalau nyo mabuk wajib mengqada tu. Gilo buat ya. Cuma dia gilo mabuk. Kalau junun, kalau gilo mabuk tolonglah nyo nak mabuk ke dah. Nanti kalau seandainya uang mabuk tu bergilo mabuk gilo tu. Dek minum ayo wajib mengqada tu. Walau zalat hadhil asbab, seandainya hilang sebab-sebab tersebut, contoh haid lah berhenti, kok gila lah sehat, kok dek sawan sehat, kan lah hilang nama tuan, lah hilang sebab tersebut. Wa baqiya minal waqti takbiratun, sedangkan masih tinggal dari waktu itu 1 takbir. Berapa lama kita baca takbir?
Kalau mau kita baca takbir ku. Tak sampai ke sana ini tu Allahu Akbar. Tak sampai lah ni pun tiak suara mana? Kira-kira dua tiak lah. Tak. Kita letakkan waktu zuhur dia kini jam apa? Jam apa tu masuk waktu asar kini? Jam 3.5 malam. Nah, ulang haid, bonti haidnya jam 3.5 boleh kurang 2 detik. Nah, jam 3 lewat 5 malam kurang 2 detik. Nanti buat tu. Tiga pernah jam 3 boleh. Dan 2 detik kau tu takbir kau. Kan sekedar takbir tadi tinggal waktu lenya tu. Pas jam 3.5 malam kan masuk waktu asar tadi. Kini kurang daripada 2 detik. Daripada jam 3.5 malam tu. Berarti kan masih tinggal waktu zuhur tu. Apa tinggal tu zuhur tu? Selama 2 detik. Kok haid tu. Kok gilo pada tu pula. Sadar ruang gilo tadi 2 detik sebelum api waktu zuhur. Kok desawan pun pada tu pula. Apa hukumnya? Wajibat as-salatu, wajib solat zuhur tu. Wajib dilaksanakan solat zuhur. Aku yang banyak dek kita kini khusus kepada kita perempuan putui haid sonjo banan dia bagi biswa bau sembahyang kok lekan laila tu mah 2 detik je untuk takbir tinggal waktu lain wajib mandi wajib solat 2 detik je tinggal lain 2 detik Waktunya sembahyang lah, biar waktu dia dulu. Ha? Dia waktu mandinya. Dia waktu mandi, kalau waktunya mandi lah, biar dia waktu sembahyang. ya Waktu lupa. mm Apa sembahyang? berarti wajib sembahyang wajib dia kena Mengadanya di bawah kadanya dia lah karena ada waktu putih tadi masih ada 2 2 detik. wajib kan kada. Jadi kalau lah jam 3 sampai rompe beko habis putui darah Ya. ada bakpot beko lokum tu. Wa fi kaulin menurut satu pendapat yustaratu rakaatun disyaratkan serakaat dah. Kalau kita sembahyang pamo dalam sembahyang rakaat tu pamo abi waktu dia 6 menit. Berarti kalau 1 rakaat apa lah mau kadar itu 1,5 menit lah. Jadi kecil satu pendapat 1,5 menit dah. Tapi pendapat yang terkuat yang tadi yaitu bisa melakukan takbir. Kalau seandainya sadar dalam keraguan antara sadar tidak gitu. Antara Sadar tidaknya kejadian sadar tapi agak masih apa yang sudah bilang 5 itu agak lagi ya ya lu normal mana kalau yang dalam masuk hukum apabila lah normal belum normal ya. kalau seandainya masih linglungnya Lenglung bau mungkin dia leno nak leno. Kalau dia leno tu masa nanti mau tu. Kalau dia leno, Dokter itu masih apa ya? Lu balik nak boleh. kalau balik leno kau berarti lu normal berarti lu hilang lah modal tu. Kalau lu hilang apa? habis itu yang produksi misalnya ini masih ragu terakhir ya kan betul lawan dia boleh bawa kamu dan bawa orang Kalau hal seperti itu, contoh hilang airnya kini putih air kini. Cuma seragu tu lu mandi je lah itu semua Iya. Ternyata pagi sampai subuh besok ya dah tiba-tiba lah dah. Wajib soal isah kini kok. wajib keduanya Wajib kada. Wajib kada. kalau menunggu itu untuk memastikan untuk memastikan ia berosikaan Ya wajib. Cuma wajib dikadar je. Wajib dikadar je. Karena sumbai sakola wajib dia melaksanakan cuma untuk memastikan yola manusia tu indah. Akan tu le je tu. Ternyata sampai subuh dak ada tiba-tiba lah dah. Wajib subuh, wajib kada isyak. Wal azharu dan pendapat yang azhar
wajib zuhur dengan mendapatkan satu takbir di akhir sholat asar. Maksudnya apa? Satu takbir tinggal sembahyang asar, dek lantarannya haid, putih haidnya, tinggal untuk satu takbir duduk tiak tadi sembahyang asar lain. Pas duduk tiak, masuk waktu maghrib, wajib hanya dua tu. Asar ya, maghrib akan jalan tu. Asar ya, zuhur ya. Mundur dari nanti. Ayo. Mundur dari dia. Jadi berarti nyo sembahyang asar yo, sembahyang zuhur, iya no. Alasannya apa? Karena waktu asar adalah waktu lo dek zuhur. Dalam artian waktu asar kan bisa mengerjakan zuhur waktu asar tu. Contoh kaji kita sudah mah menjamak. Jadi waktu asar tu waktu zuhur tu. Dengan alasan bisa kita buat sembahyang zuhur di waktu asar. Makanya tinggal je satu dua tiak untuk bertakbir kita di waktu asar, lah wajib kita melaksanakan asar dan wajib pula melaksanakan zuhur. Alasannya apa tadi? Waktu asar adalah waktu lo dek salat zuhur. Begitupun al-maghribu wal maghribu akhira isya, dan begitu juga wajib solat maghrib dengan sebab tinggal 2 rakaat dari waktu isya. Subuh apa subuh ini kah? Jam 5 kurang. Jam 5 kurang. Taklah jam 5 kurang 5. Ya, 5 masuk 2. Sampai 50. Sampai 50 jam 5.10. Jam 50 kurang 2 detik. Putih hari di situ. Wajib dan isya. Wajib kan nyo? Wajib kan nyo maghrib. Karena apa? Karena waktu isya waktu lo dek maghrib. Yo banyak utang kita di dua ada. Ayo bakpo minta mangkada tu cubalah. Bakpo mindaan kita untuk mangkada solat. Jadi kalau solat kau memang tak ada, kecuali beko ada sebuah kelompok yang bersebarangan kita yo tak ada wajib kadanya no. Ya dah, tapi kalau mazhab Syafi'i wajib mangkada. La jumhur ulama fikih wajib mangkada solat. Sajak bila tadi tu? Sajak mulai balik berakal. Bapak lah banyak utang kita lah. Yang produksi laki-laki banyak. Laki-laki lah banyak. Apalagi produksi. Kalau masalah lain itu aku ada masalah lain dah. Dan lain ini masalah lain. Aku alasan dah. Denyo alasannya tak ada denyo kias. Kias tak ada denyo. Denyo aja. Apabila waktu kolok atau lupa wajib sembahyang. Kalau masih ngajo kan, tak wajib dah. Itu alasannya denyo. Sembahyang kalau waktu kolok, ya wajib sembahyang. Kalau waktu lupa, ya wajib sembahyang. Nah, kalau dia mazhab kita mazhab Syafi'i itu naik ke kias. Sedangkan takolok dak ada bahasa ngajo unsur meninggal doh. Lai wajib untuk di qada, apalagi kira-kira logika kita. Takolok tu apa? Dak sengaja dah kan? Lai wajib di qada, apalagi sengaja. Tinggal sengaja. Tak. Lupa cik lah. Ya tu, tu benar tadi tu ah. Itu saya siko tadi tu kakak. Ya dua tadi berulang. Tak bangun lah. Ya benar ya. Murtad tadi tu. Ah. Barangkali murtadnya masih diterima dia balik ke Islam. Ada orang sebenarnya 3 kali. Bolak balik. Islam murtad. Islam murtad balik. Ya, berapa kali ukurannya itu? Ya persoalan diterima tu tak diterima je ya. Nyo balik Islam tu balik. Cuma resiko itu lain. Resikonya apa?
Apabila nyo murtad, hukum berlaku ke nyo selama nyo murtad tadi. Ya dia ada satu pendapat kalau Islam murtad balik satu pendapat bahwa tidak Tidak diterima. boleh ya. Cuma dalam kaji seperti itu yang namanya murtad tetap berlaku hukum kecuali orang kafir. Persoalan tak boleh itu mungkin ada dalam versi yang lain. Iko kita bahasan kita wana murtad apa sembahyang dan selama murtad wajib di ada. Ya, banyak ada kawan ada macam. Ya. Lagu aja kayak Naomi juga anu tak ada. Saya Naomi juga ada. Ya. Nah, walau balagha fiha, andai kata ia balik dalam solat, ada anak ketek, no sembahyang, dalam sembahyang saudara nyo balik di situ, ada nak kira-kira tu. Itu lagi. Ini sobri lagi. Kalau ada sobi gaji dah. Coba kalau kita laki-laki ciri-ciri balik apa? Apa tangga? Suara dia. Allah. Pertama, mimpi. Yang kedua, umur lima, molek. Kalau perempuan, tiga ciri-ciri balik je. Yang pertama, haid. Yang kedua, umur lima molek. Pada mimpi. Andai kata seorang laki-laki atau seorang perempuan lahirnya, lahirnya jam 1 siang, lahirnya dulu. Lah saya mula 2 hari, lah seminggu, lah 1 tahun, lah 2 tahun. Tak ada tiba-tiba haidnya dah. Tak ada tiba mimpi-mimpi dah. Tentu dicukui umur 5 boleh baliknya. Tentu jam 1 umur 5 boleh lengkap kebetulan jam 1 kurang 10 nya baru 2. Jam 1 kurang 5 nya sudah baru 2. Sudah 7 kamai kan? Guys, bau sembahyang 2 rakaat bau air pas jam 1. Berarti bila balik tu? Jam 1. Berarti pas nyo dalam sembahyang tu, nyo sedang nyo masuk balik kata. Itu contoh tu. Atammaha, sempurnakan saja solat tarbiyahnya, wa ajaza'athu ala sahih, dan sudah cukup solat itu. Jadi berarti kan kalau sembahyang zuhur 2 rakaat dalam belum balik, 2 rakaat sudah balik, lah cukup itu. Walaupun 2 rakaat itu sembahyang dalam balik itu, kan dalam balik ke 2 rakaat itu. Dekat 3 rakaat itu, lah cukup itu. Au ba'daha, atau setelah solat baliknya. Nyo lahirnya jam 2. Ya kan? Jam 2 siang. Deton saya 2 hari, seminggu, 2 minggu, 1 tahun, 2 tahun, pas umur 5 balik, tentu jam 2 dulu baliknya. Kebetulan nyo sembahyang luhu jam 1. Lah sudah sembahyang pas nak jam kok, berarti jam 2 hari. Di situ baliknya. Padahal kalau sembahyang zuhur tadi kok. Apa hukumnya? Fala i'adata ala sahih, tidak perlu lagi mengulang sembahyang itu. Kalau dia sembahyang, tidak perlu diulang. Walau hadat au junna awalal waqti, seandainya perempuan itu datang haid atau ada orang yang gila, kapan itu gilanya? Di awal waktu. Di awal waktu tiba haidnya, di awal waktu tiba gila. Apa hukumnya? Wajabat tilkas sholat, wajib dia melaksanakan sholat itu in adraka qadral fardi, jika dia bisa melakukan sholat fardu tersebut. Apa maksudnya itu? Masuk waktu zuhur kini kau jam berapa? Jam 2 balik 3 balikan. Nah, jam 2 balik 3 balik wang lazan di masjid Taqwa. Atau nak siap kita lazan. Awak lu sembahyang le 2 perempuan.
Pas jam 2 boleh. Ano boleh? Boleh? Ano boleh? Ke 3 minit itu ah. Ya. 3 minit itu lah bisa awak sembahyang tu. Kok ada kau sembahyang no? Lu dah tak lah jam 2 balik 23 lah. Ya. Jam 23 kan lalu 10 minit tu ah. Ya. 10 minit itu kok sekiranya dilakukan sembahyang zuhur itu apa tu? Sudah sembahyang itu kan? Ya. Deknya melalaikan, datang haid. Putih haidnya nanti wajib diqada sembahyang kau coba. Nampak kabarnya tu, Bu? Jadi berarti masuk waktu jam 2 balik 3 balik. Kebetulan nyo nak sembahyang lu dah. Dia malah lalai je. Jam 2 balik 23 tiba haidnya. Tak? Abakku sembahyang zuhur nanti tiba haid ke nyoko. Wajib dia nyo qada nanti kau. Karena apa? Karena datang haidnya lah bisa nyo melaksanakan sholat zuhur karena pun sudah zuhur. Itu kalau malah dia menundo-nundo. Kadang-kadang kan model kok misalnya di takwa pemuara. Ini azan gini. 10 menit setelah itu bawa sholat. Kemarin kan kalau seandainya sholat normal kan selesai. Selesai itu? Iya. Yang memproduksi kan anda berjamaah. Ya. Jadi nanti itu dia ini sholat sunnah. Wajib sholat. Wajib sholat. Wajib itu sholat. Ya, kalau seandainya itu dalam setelah sholat itu datang halangan. Datang halangannya. Padahal sewaktu di penggunaan untuk sholat sunat gitu tuh. Sebab 10 menit setelah azan baru kamat. Jadi pas sudah sembahyang sunat, haid tiba. Apa hukumnya sholat di nyokok kok? Zuhur itu wajib nanti diqada setelah jam. Setelah bersih nanti wajib diqada. Wa illa, dan jika tidak didapatkan oleh kadar waktu, fala tajibu tilka shalah, maka baru tidak wajib sholat tersebut. Kadar fardu itu kan kita letakkan 10 menit tadi, baru 3 menit masuk waktu baru tiba haidnya, ada wajib dan jodoh tu. Karena seandainya sembahyang mananya 3 menit itu dah selesai sembahyang. Kita mengutip sembahyang dia. Mungkin sembahyangnya dia. Tak. Jadi alasannya apa? Jadi berarti pertama sekali wajib sholat kau apa tadi? Dek? Balik Islam berakar suci. Jadi beda pasal lah, pasal azan dan kamah lah, ikamat lah. Masuk tu dulu lah. Dulu lah. Nanti saya kata lah. Al-azanu wal iqamatu sunnatun muakkadah. Azan dan iqamah itu adalah sunat muakkad. Nah, sunat muakkad. Menurut satu pendapat, fardu kifayah. Hukum azan, hukum qamat, apa hukumnya tadi? Sunat muakkad. Tapi menurut satu pendapat, tapi pendapat yang lemah, itu adalah fardu kifayah. Wa inna ma yusra'ani lil maktubah, dan disyariatkan, dianjurkan keduanya itu untuk sholat yang wajib. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh itu dianjurkan, azan dan qamat itu. Namun wa yuqalu fil idi wa nahwiha as-salata jami'atan rahimakumullah. Jadi sholat sunat, sholat hari raya, ndak ada qamat ada. Qamat ada sholatan ini. Dan Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah itu melakukan pada sholat wajib. Wal jadidu, pendapat yang baru menurut Imam Syafi'i, nadubuhu lil munfarid, sunat azan bagi orang yang sembahyang tunggal. Sowang mana kita sembahyang sunat azan. Jadi azan kau tak tasakui dengan berjamaah dah. Sembahyang sowangnya sunat azan. Bawa sembahyang sowang rumah azan jawab. Boleh
Sunat hukum itu. Bagi yang jantan. Bagi orang jantan. Yang itu yuk kamat aja itu. Hah? Yang itu yuk kamat aja itu. Kamat aja. Jadi sunat je sembahyang awak sembahyang seorang tu. Obang je awak seorang tapi tak perlu dia ya. Perlu kamar dia tu. Malah jadi garang. Kalau di orang Kalau juga ni aku kan. Mana tak mengaji Iya. Orang mau ini. Wa yarfa'u sautahu, dan ia tinggikan oleh muazzin tersebut suaranya. Dowen suawa. Dah boleh ulang tak? Abang boleh ulang. Koren. Dowen suawa. Jadi mikrofon ko lalu ko lama bantu untuk tarik. Jadi dia dowen suawa zan illa bi masjidin waqa'at fihi jamaah, kecuali di masjid yang mana sedang dilaksanakan sholat berjamaah. Dia dah tiba, betul tiba, orang sedang sembahyang berjamaah di masjid atau di surau. Padahal sunat azan tadi tu, azan sampai azan tadi mengganggu orang sholat berjamaah. Dah boleh dah tu. Udah di awal waktu dia boleh coba tu. Hah? Tak di awal waktu boleh jalan. Boleh? Oh itu. Boleh azan. Dah di awal waktu. Boleh azan. Terus pembayang seorang ni azannya itu. Azan tu. Sunat. Siapa nimbau? Apa? Oh gitu. Siapa nanti? Nanti imbau. Kalau nanti imbau tentu iya. Kalau dicari azan tadi itu tentu ada nanti imbau. Tapi apa definisi azan? Sunat. Definisi azan apa? Definisi azan atau undang-undangnya atau ta'rif daripada azan adalah lafaz yang terkhusus yang diketahui dengan lafaz tadi akan masuk waktu solat. Masuk waktu solat. Intinya nen azan tu kan mengen masuk waktu lah masuk. Lalu kita azan apa yang diimbau, tidak tertutup kemungkinan. Kau sebuah pertanyaan Pak Guru kau. Pertanyaan pernah ditanyakan kepada seorang ulama tentang masalah itu. Tak ada yang diimbau dah. Tak ada yang diimbau dah. Kenapa azannya seorang? Dijawab oleh ulama tadi. Apakah awak tidak akan punya keturunan? Apakah tidak ada nasab awak yang sedang tidak solat? Seperti anak awak, seperti anak Pak Guru di Bukit Tinggi. Itu inti. Meskipun tak tahu dengar itu, tapi nasab tadi itulah langon tak tu. Jadi tak uang je dah bentuk tak uang dan dokok je dah. Nekah diimbau untuk azan tadi. Bisa jadi mereka diri awak sendiri tu sedang wa imbau untuk melaksanakan solat. Sudah kamat itu hukumnya dijarakin baru sholat baru Apa? sudah komat gitu. Lepas tunggu lagi 10 menit. Oh nak do sebenarnya jarak itu 10 atau 15 atau tak do sama sekali tak do tu. Cuma kenapa disepakati dari pengurus masjid jadi jedah 15 minit atau 10 minit supaya nak do ruang de jamaah untuk solat sunat gitu. Tapi sebenarnya lah masuk waktu tu lasa kita azan lasa kita kamat lah salah kita langsung tu solat. Maka sepakatan kenapa tiba di apa maghrib? Iya. Tidak ada jedah. Karena apa? Karena hadisnya dhaif menganjurkan solat sunat sebelum maghrib. Tak ada lah. Hadisnya sahih tak ada menunjukkan bahwa dianjurkan solat sunat sebelum maghrib. Makanya itu tak ada jedah. Kalau untuk tahiyat masjid apa etong ini apa? Kalau untuk tahiyat masjid. Kalau untuk tahiyat masjid etongnya hendaklah kita bahas di siko dulu. Iya. Yang namanya tahiyat masjid itu kan sebuah namanya itu. Tak dulu salat khusus dah tu. Dalam artian apabila kita sembahyang
lebih daripada 2 rakaat kate itulah jadi tahiyat sebenarnya. Maghrib kau berapa rakaat? 3. Andai kata waktu mepet, kita langsung sembahyang subuh. Wanalah berjamaah. Subuh kita tadilah jadi subuh dan lah jadi tahiyat masjid. Tujuan maghrib tu. Buat 7 maghrib kan lebih daripada 2 tu. Tak masuk isya. Abang Wang. Jadi lah masuk kepada masalah pasal azan seketika. Jadi itulah kaji kita pada awal azan. Kita tutup sementara waktu dulu. Ditutup dengan mengucapkan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.